Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Erika Indes Purnamasari dari Prodi D3 Keperawatan kelas 1A. Di sini saya ada tugas KMB Laborat untuk penyuluhan flu burung pada keluarga. Selamat menyaksikan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Di sini saya ada tugas KMB untuk penyuluhan flu burung kepada keluarga-keluarga saya. Dan di sini nanti saya akan menjelaskan tentang penyakit flu burung. Dan nanti saya akan membuka dua sesi, yaitu yang pertama sesi diskusi, yang kedua yaitu sesi tanya jawab, dan terakhir yaitu penutup. Dan nanti saya akan menjelaskan tentang flu burung. Kalian pada tahu apa itu flu burung? Tidak. Kalau belum tahu, nanti saya akan menjelaskan tentang definisi flu burung dulu. Dan nanti ada pencegahan, pengobatannya, dan cara menghindari dan mencegah flu burung supaya tidak terkena flu burung. Yang pertama saya akan menjelaskan flu burung. Definisi flu burung. Apa itu flu burung? Kalian bisa melihat di kertas yang saya bagi ini. Flu burung adalah penyakit infeksi yang disebabkan oleh virus influenza tipe A yang ditulangkan oleh unggas ke manusia. Kalian tahu unggas? Tahu. Unggas itu apa? Hewan jenis mati kayak jamur-jamur. Ya, benar. Unggas itu adalah hewan-hewan seperti kerbau, sapi, dan ayam. Dan bisa ada banyak virus flu burung itu, tetapi hanya beberapa yang dapat menyebabkan infeksi pada manusia, seperti flu burung itu bisa terjadi itu kayak pilek biasa, tapi kalau kalian nggak tahu virusnya masuk dari mana, itu nggak tahu kan pastinya. Penyebab flu burung. Penyebab flu burung yaitu disebabkan oleh infeksi virus influenza tipe A yang berasal dari burung. Sebagai besar jenis virus influenza hanya dapat menyerang dan menular pada unggas. Unggas itu adalah hewan. Hewan unggas itu yang kayak seperti kerbau. Kerbau pastinya ada air liurnya. Air liur itu bisa menyebabkan terjadinya gejala flu burung. Dan kalian kalau melihat hewan-hewan itu tidak boleh terkena air liurnya. Takutnya nanti hewannya kan sudah sakit. Hewannya sudah sakit, kamu kena air liurnya menempel di kayak tangan atau apa, itu bisa menyebabkan flu burung. Dan penyebaran flu burung itu melalui hewan yang mati, bisa terjadi. Hewan hidup bisa, tapi yang bisa terjadi itu air liur. Air liur tahu kan? Kayak ya, air liur hewan itu bisa kayak air liur, kotoran kerbau, sapi, terus burung, itu bisa terjadi kan flu burung. Kayak lendir itu bisa. Menghirup percikan cairan saluran, seperti kayak kalau hewan apa biasanya bisa kayak pipis gitu kan, itu bisa menyebabkan terjadinya flu burung. Dan gejala flu burung itu bisa muncul pada setelah 3-5 hari terpapar virus ini. Gejala yang timbul dapat berbeda-beda, mulai dari yang ringan hingga yang parah. Gejala yang gejala flu burung itu berupa kayak demam, panas, tahu kan? Panas, kalian kalau panas, kalau mencapai 38 derajat Celcius, nah tinggi itu bisa menyebabkan flu burung. Kayak seperti batuk, nyeri otot, kayak tangan ya, pegel-pegel itu kan
nyeri otot, kayak kamu kelelahan, lemes, kayak gitu bisa tanda-tandanya itu flu burung. Sakit tenggorokan, hidup berair atau tersumbat. Terus yang terakhir yaitu sesak nafas. Kalian kalau sesak nafas kayak batuk, nyeri otot, lelah, demam tinggi itu bisa mengakibatkan oleh flu burung. Pencegahan flu burung itu di slide ini ada tulisan pencegahan flu burung. Kalian harus membaca ya supaya tidak terkena flu burung. Yang pertama itu menghindari kontak langsung, kontak bertatapan dengan unggas. Yang kedua menghindari kontak langsung dengan orang sakit. Orang sakit juga bisa ya, bisa terjadi. Menerapkan etika batuk yaitu dengan menutup mulut, hidung dengan tisu supaya tidak kayak bakteri virusnya tidak tersebar ke orang lain. Dan yang terpenting itu mencuci tangan. Kalian tahu bisa langkah-langkah mencuci tangan, nanti bisa browsing sendiri ya. Ya. Tidak menyentuh mata, hidung, dan mulut. Ya, kalau kamu belum cuci tangan tidak boleh menyentuh mata, hidung, sama mulut karena bisa terjadi flu burung. Ini pencegahannya flu burung. Tidak mengkonsumsi daging atau telur unggas yang belum matang. Kalian harus kalau nyeplok endok, tahu kan? Itu harus benar-benar matang karena itu kan dari hewan, dari perut ayam. Jadinya kalian harus menggoreng telur itu harus kayak garing lah, berapa 2 menit, 5 menitan, 5 menit itu harus garing telur. Pokoknya tidak boleh masih lembek-lembek kayak gitu karena itu kan bisa mempengaruhi dengan flu burung juga. Daerah atau tempat terjadinya wabah flu burung, misal di daerah sini banyak yang kena penyakit flu burung, kalian tidak boleh ke daerah tersebut itu karena bisa nanti kamu kalau mengunjungi daerah situ kamu bisa terkena penyakit flu burung itu. Dan materinya ini sudah selesai saya jelaskan. Nanti saya akan sesi 2 saya akan membuka sesi tanya jawab. Kalian nanti kalau mau bertanya silahkan saya buka. Siapa yang mau bertanya? Nama saya Cika, izin bertanya. Ya. Gejala flu burung itu apa saja? Sebutkan. Ya, ada yang lain juga yang mau bertanya? Saya mau bertanya, nama saya Faiza. Cara mencegah flu burung itu bagaimana? Ya. Nanti kalian kalau bertanya ini saya pending dulu ya. Nanti saya jelaskan satu persatu. Mbak Cika. Gejala flu burung itu apa saja? Sebutkan. Yang tadi saya jelaskan gejala flu burung. Sakit tenggorokan, batuk, sesak nafas, kelelahan, dan nyeri otot. Nyeri otot itu gejala flu burung. Kalian paham? Paham. Dan Mbak Fanja, Cara mencegah flu burung itu bagaimana? cara mencegahnya itu kita harus tidak boleh saling kontak langsung kepada unggas. Unggas tahu kan hewan kayak seperti itu. Dan yang kedua itu sering-seringlah cuci tangan. Tidak boleh mengunjungi kayak hewan yang mati itu tidak boleh karena nantinya kena virus flu burung. Yang terakhir itu kalian tidak boleh mengunjungi daerah yang
terjadi yang flu burung itu, karena nanti takutnya terkena flu burung. Harusnya kalau semisal batuk atau apa harus ditutupi, mulutnya ditutupi supaya tidak menyebar ke orang-orang di samping kalian. Saya sudah paham dan saya akan menjelaskan evaluasi ya. Flu burung itu penyakit yang dari hewan-hewan seperti kerbau, sapi, burung. Nah, kalian kalau terkena air liur kayak lendir-lendirnya itu bisa terjadi flu burung. Apalagi hewan-hewannya yang lagi sakit itu tidak boleh didekati, kontak langsung lah itu. Dan gejalanya itu kayak seperti yang tadi saya jelaskan, demam, terus nyeri otot, sesak nafas, kelelahan kayak seperti itu ya yang tadi saya jelaskan ya. Kalian sudah paham? Sudah. Dan kalau sudah paham, saya akan Dan terima kasih. Semoga materi ini bermanfaat bagi keluarga-keluarga saya. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan saya juga.